Panyasa voice box bambo kamlepo kaluwa akufotokoza mbiri ya ndale kuno kwathu Malawi makamaka iwo akunena kuti amalawi kwa nthawi yayitali takhala tupanga ndale zofuna kuthana ndi munthu ndipo tikafuna kuthana ndi munthuyo pa ndale timamusembera mabodza kuti aya akuluwa anakatenga zitsamba kuti awine chisankho kapena kuti akuluwa anakatenga zitsamba kuti aphe nawo nzawo zinthu zimene sizipititsa patsogolo dziko lathu la Malawi. Ndinekhale modzi pano Panyasa voice box tamvera kamlepo kaluwa kuti nkhani imeneyi akuyita mbasula bwanji ndipo akayimaliza timati musangochoka mutuuze maganizo anu kuti kodi inuyo muvomerezana nawo kamlepo kaluwa kapena mukutsutsana nawo mutuuza in the comment section below pompano Panyasa voice box. Let me share a little bit of what is happening in Malawi. I think mu DPP fail, we're in deep slumber. Why am I saying this? Because we don't seem to be probing what happened to 2025-2026 budget and financial year. We budgeted that budget according to the needs of different ministries and the country, parastatals, etc., etc. But we seem to have lost the battle in a way or along the way because those who are serving or they are in the cabinet or they are trying to help the president are not telling the president the truth about how much is stolen and how much was left there. Even if they told him, I don't think that they told him the right figure and the right information. Kuti president ayenera kuchita appreciate kuti no, this is magnitude and this we cannot tolerate. Okhala ngati is business as usual. And the councillors, or I would say councils and city councils, they're in a better position to know exactly how much they received out of the entire budget that they requested and how much was not given. And from there, then we ask, where is the money? And we can easily find out drama was stuck at this point. Koma, zose zija tili chete blaming Professor Peter Mutharika, oh, he's not delivering, hey, he's weak, hey, he promised this, amati ana kusukura Peter. When they have stolen that money, when they know that they are keeping that money. And another thing is we can audit their lifestyles. Awa wakutu muntu uyu 5 years ago had nothing and today is boasting of billions. Where did he get the money from? Somebody that had one pair of shoes, I remember tinali in the Public Accounts Committee kumwanza tinagona kuno Blantyre and we were meeting in Malawi Electoral Commission. We are meeting in Malawi Revenue Authority. Then from there we are meeting in district ya Mwanza District Council. Ineyo ndinamtenga lifti mkaka, honorable mkaka, kubwera kuno. Today these people are boosting. After titalandira Kararon, anagura garimoto amati chance nota ya uje na amena pajina alikuona wa mwenye aja kugulisha wajenie mziki tuji anagura garimoto imeneja. Koma today people are boasting being billionaires. So you ask, where did they get the money from? I remember even kumakura tachoka kutale nafi 1994 first parliament ndinapita ukakuona na popita na the lecture. I gave Uradi Musa a lift from Lilongwe mpaka kuchipoka nakamusira kuchipoka ine ulendo wanga opita kumangochi mpaka Blantyre. Koma akulu politics should not be, I'm not trying to say these people are mentioning they are corrupt, no, but I'm just giving you an example. Tikamati ziko lathu ndilosauka ine ndimakana ayi ziko silosauka. Koma we have created poverty kuti anthu athu azisauka kuti azikhala ngati akutigwirira ntchito ifeyo pasi pa ife. This poverty that we have in Malawi is man-made poverty. And panopo akufuna kuti 2030 atwazanena kuti Professor Peter Mutharika ndi DPP yalepera kuchita govern this country because they promised this, they did not deliver. They promised that, they did not deliver. They promised ichi sana pange. Zose zochita kupanga
kuti DPP izalephere chisankho cha 2030 koma izizi sizatheka chifukwa ngati enafe tili moyo, of which I will say I will be there, sizizatheka ayi, because Malawians by then will know the truth, will know kuti mabilions akuti aja anali ndi munthu akuti anakatenga ku banki anakaika ku nyumba yakuti, mabilions akuti aja anali mu nyumba yakuti panopo akusungunula pang'ono pang'ono, forex yakuti anakatenga wina ku reserve banki anakasunga nyumba yakuti ku district ya kunchisi vichakuti tizanena china chili chonse and proof kuti this is what was happening. So the people of Malawi will be educated, the people of Malawi will be told the truth as from any time this year kuzafika pa 2030 Malawians aziwa china chili chonse. Ndikuuzeni pano mawu amene mwatumize kulikonse chifukwa it saddens some of us kuti zimva kuti akuti profesa walephera chifukwa chakuti sanapereke profesa kaya chani chifukwa chakuti pamene iwo abisa ndalama m'manyumba, pamene iwo akugawana ndalama ndi anthu ena amene akugwira ntchito ndi profesa. 2, I will tell you the history a little bit of politics in Malawi. Malawi muno akamuda munthu they create boza. I'll tell you an example of 1961. Dunduzo Senior Chisiza and Oton Chiro. Oton Chiro anali vice president, Dunduzo Chisiza anali secretary general. Akupita kukwacha anakabweza pa ujeni pa Chisekuta Salowe kunali a conference ya Malawi Congress Party. Akuti anapita kuchoro kwa Sing'anga anakatenga mankhwala kuti akagwirana chasa ndi Kamuzu afe. Anthu anakankhidwa pa secretary general Dunduzo Chisiza kukankhidwa kumponyera kunjako. Vice president Oton Chiro kumukankha kumponyera uko chifukwa cha boza akuti amafuna kupita kunche uja anapita kuchoro kukatenga mankhwala kuti aphede utabanda. Izi ndayikapa 1993, 94, 95 Bakiri Muluzi ndi Mawerezi anayamba kuyambana anthu ena sindiwatchula mayina pano anapita kwa Bakiri Muluzi kuti Mawerezi wapita ku somewhere kumchinji ukatenga mankhwala kuti akuphena Muluzi. Inali poko paka Muluzi ndi Mawerezi sanaonane bwino ndiponso samapasana mona anthu akuti they were best of friends. Iyo ndiyikapa. Atachoka Mawerezi ndi Muluzi panabwera Kasimu Chilumpha ndi Dr. Bingu Mutharika. Anthu amene tikumayambisa ma stories onsewo ndi anthu akumpoto. Anthu akumpoto tili ndi boza lopsa kwambiri lakuti likhoza kuphesa munthu. Ndeno anapita kwa Bingu akuti Kasimu Chilumpha ali ndi mankhwala ali ndi gulu lake lofuna kukuukirani inuyo Bingu. Tosefe tinamangidwa ine amene namangidwa ine tinawoledwa china Ndairaonani, Humphreys Muvula, china Matumura, china Nembo, china ndani Kachimbwinda, tinatengedwa tonse anatika ndende zosiyana m'Malawi muno akuti timamuthandizira ujeni Kasimu Chilumpha kuti alande boma la Bingu Mutharika akuti enafe kaya Nembo kandi ndani kaya ndi ujeni Ndairaonani auti anakatenga mankhwala kuti aphe Bingu. Izozo Kasimu Chilumpha sana ikhalenso running mate nkhani paka pano sinati yoti akufuna kupha Bingu paka pano nkhani ili mu court enafe anatichita discharge koma we can still claim money kuti tinamangidwa for nothing chifukwa tinakhala almost 1 week tili mundende nkhani ya treason imene enafe sitimaziwa kuti what it meant and what it was. Onsewo anthu akumpoto ena amene anali involved. Atachoka apo Bingu Mutharika anatenga Joyce Banda as running mate. Atatenga Joyce Banda as running mate anapita kwa Bingu kuti uyu mayi afuna kukuphani anakatenga mankhwala kuzomba uko kuti akupheni. Inkhani sinali bwino ina kuti iyayi akufuna kuti Joyce Banda sazakhale ujeni kaya ndipita pamene zinali choncho ayi. Bingu didn't want kuti kaya nene kuti kayapita namene azakhala ujeni ayi. He was just an innocent somebody
koma anthu aja sanamvane bwino paka Bingu kumwalira. Atamwalira Bingu a Joyce Banda amene analinso ndi experience imene yoyo youti ma vice president kaichanichani zinthu za mankhwala kuti akafuna kuipisa munthu amamnamizira kuti amapita kwa Sing'anga kukatenga mankhwala. Ndeno kunapezeka atenga Khumbo Kachare mayi aja wina kumpoto awiri ora atatu ali pano ndi anthuwo aliso mDPP anthu amwano kwambiri anapita kwa Joyce Banda kunena kuti mayi uyu Khumbo Kachare afuna kukuphani ng'anga wake ndi wakuti nakatenga ndara wina kwa Eutini kupita naye kwa mayi Joyce Banda kumuzuzu State Lodge kuti iwe chita confess auti ine mayi pepani ndikuchita confess anabwera vice president anu amafuna kuti ndikupheni ndeine namva chisoni kuti awa ndi madamu akuno kumpoto amuna ndo akuno kumpoto nde ndiwapha bwanji nde nauza nyamatawa kuti akuuze kuti ine siningati mankhwala okuphani. Mayi Joyce Banda ndikumbuka chala nayambana kopya pa zinthu zimene sizinali zoona ayi zonama zokha inali pweke paka mayi Joyce Banda anatenga Sexton Gwengwe kukhala running mate wawo chaka cha 2014 2019 general elections. Apo tatasiya tinaluza a PP then kubwera kuwina a DPP anatenga Saulos Chilima kukhala running mate from the corporate world. Ayenda anthu anapita kwa apita uyu afuna kukuphani uyu kaichani anapita kwa Sing'anga mpwirikiti. Chilima had love for Peter Mutharika because Chilima never believed that Peter Mutharika could make him a running mate. And Peter Mutharika professor had also love for Chilima because Chilima and even when First Lady Apano amakhala official wedding, it was Chilima that was the best man of that particular wedding. Kusonyeza kuti anthu awa they loved each other and professor loved the vice president like anything else. He showed his maturity. He showed his love for this country. Anthu ena nakapwasula paka Chilima kuchoka. Ndeno anakaima running mate atupere. Anakaima Chimlirenji paka chimule wo kukoti paka mthawi jati nakaruza chiujeni mosaziwika bwino mogulidwa majaji kugulidwa kuti Peter Mutharika sakhaleso president. Ndeno anayikaso Rirani anayika Tupere Muluzi tinalephera. Ndi analowa Chilima ndi Chakwera running mate Tosa Alliance. Tosa Alliance anawina. As they were ruling from 2020 to 2025, anthu anapita kwa Chakwera. Uyu akufuna kuphani. Chilima anakatenga mankhwala ku Nigeria bwana. Akufuna chani. Paka inali poko. Ndi wakuba. Wagula magari moto achipani. Bwana uyu muli naye. Ifeyo tiyesesa kuti uyuyu asakhalepo iyayi. Tipanga china chilichonse chotheka kuti Chilima sakhalepo yayi. Mwana wa yeni anaphedwa. Paka Kaliata anaimbidwa milandu kupita kukhote akuti anakatenga masing'anga ku Nigeria. Wina ukapereka umboni onama akuti ineyo ndi amene amandituma. Wina anakamgulaso ku Nigeria kuti ine ndine sing'anga nabwera kumene koko kuti ndipereka. Akuluakulu history ya Malawi if they want to tarnish your image amayamba kuti anapita kwa Sing'anga amakatenga mankhwala kuti either aphe munthu uyo or kapena utapange china chilicho. Simayamba choncho. In a history mende kukuzani, that's a true story about Malawi today and what is happening in the politics in Malawi. Nde akuluakulu mwati ndinene pa politics yathu yafika pachibwana kuti aliyese angonena za mankhwala kuti wina akamva azinena kuti munthu ndi woyipa. So it has been like that since 1961 in this country. Akafuna kuipisa munthu amamchita ujeni kuti asing'anga ndamakatenga sing'anga boza
aja amabwera asing'anga kuti heya inedi amafuna kuti tipe uyu. Ina imene naiona ineyo personal experienced ndiya kumangidwa kwa Otton Chilo, ndi kumangidwa kwa Muwalo, ndiyambe yakumangidwa kwa Muwalo. Yakumangidwa kwa Muwalo anali mbambo wina wakeswa wa kunchewu konkoto au nchewu okaoka, analemba karata, atalemba karata nakaposita kumchinji, ataposita kumchinji nabwera Blantyre Post Office. Itabwera Blantyre Post Office analemba kuti agwede auje na Muwalo maisadi Runda amafuna akaphe ngwazi ku Nkatabe, kuti ndege uchoka Nkatabe kupita ku Mzuzu, amafuna kuti akamuphe mapiraji. Ndiye kunala iso Abasa Kaunda amene anakaperekera umboni umene wowo. Zonsezo zona my personally witnessed, because the target sindingathe kurura pano. Munthu uyu amene anapanga izizi sindingathe cho abale ake adakala moyo, anthu ngakhale alireti yeyo koma abale ake. I don't want anthu akunchewu could they must rise up against that. Kuti Mwaro Yumayo was cooked up, the things were cooked up by this one. Kuti ndamene kuti amangisemo. The target was Mwaro kuti paka kaphedwe. Fuku anali ndi mkazi wake wina nesi. Ndi nkuluyo amamfuna mkazi uja nesi ucha. Ndi anakanena chiuje nicho kuti paka Mwaro ananena kuti amafuna kupha ngwazi kumpoto. Iyo ndaika apa. Then ina ndiya Otton Chilo, kidnapping ya Otton Chilo. Anakamuza kuti yayi ife tufuna tikapange meeting inuyo, ngwazi kukufunani kuambira kuti ndamene mnalemba constitution ya Malawi, ngwazi is with you. Otton Chilo anachoka ku Tanzania kupita ku Zambia kuti akadye holiday ya Christmas. Kuja ndakaza kuti tiye titapange meeting kuchipata. Anamchita kidnap, anakamgoneka ku polisi ku Namitete. Rumu imene urere nachita icha. Zose zochita kupanga. Andi unje njira yache imene anambweresera ngati kuchipata. Otton Chilo samaziwa kuti how uchipata is set up. Amakanga takupita ku nyumba osaziwa kuti akubwere cha kumchinji huku, cha kuboda kukulowesa uje nikuja. Kunkakhala ngati amchita kidnap amene pacha kubwera kumenja kuti akufuna kuukira ngwazi. So the history of politics in Malawi has been poverty and lies and akutasinganga. Ndeno akulu. Is this the way how we should be operating politics? From 1960, 1958, when Dr. Banda landed in Malawi, we have had a lot of political dispute, political intolerance and fighting. This is why China Manoa Chirwa, TD Banda, China Daniawa, China Kasonga, Daraja, ananena kuti umumu ai ifeti imepatoka. Ndeno China Manoa Chirwa, it was fighting throughout. Why? Poverty and the politics in Malawi. There's meant to kukuzani pano is part of history. Ndizafotokoza bwino kwambiri in the days to come. If they want to get rid of certain person, they go and say kuti uyu amakafuna mankhwala kwa sing'anga, uyuyu afuna kupheni, uyuyu sali ndi inu, in order to destroy that person. And unfortunately, presidents have been listening to that nonsense in Malawi. But I hope, let us pray very hard that our professor will be a different one and is going to be different in management or in managing the country, the political affairs of this country and the economy of this country. Why am I saying this? Because I want to put senses into people about what they are talking now against the president. How do you buy fuel when you don't have money? How? When kuli ngongoli ya 3 trillion kuti mpereke anthu ena nakakongola mafuta achi. So how do you bring fuel, diesel, petrol, paraffin in the country? If that is the way how the outgoing government left Malawi with that debt, de anthu amalawi kuvomereza ayayi ife yawakweza ujeni zinthu zathu sizienda bwino, ife timafuna kuti asike bwanji fuel pauti fuel ndi wangongole akulipira ngongole zi mukagura ndalama zake ziuchoka kuti ndalama fuel achoka abwere muno, inuyo mzikagura ochipa pa filling station ipo.
Where do you get that money? Koma anthu ambiri sakufotokoza izi. Ndeno ine ndikuwuzani china chilichonse what Malawi is all about, and Malawians will know the truth as we are going akutakuwerengera pakali pano dali kwasala 1600 days kuti autiye kuti MCP ibwereso mboma. Muchita chibwana tu. MCP is not going to come back to government because we are there to tell Malawians the truth and how cruel and how dangerous the party called MCP is. Ndima wamene wawa, I will share with you more and more that is coming in the future. Here I am. Good morning, good afternoon.